Jadi nak meurumpok titik temu. Ban ilôn sampai ngon detik nyoe gohlom kudukong droe, tapi ka kubi peuluang untuk tadiskusi, tapeugah haba nyang lagèe nyoe. Barakon han kutem peugah haba ilôn ngon droeneuh. Na pernah neutelepon lôn, han kutem peugah haba ilôn. Karena meunoe kuanggap, nyoe kupeugah haba ngon droeneuh enteuk, droeneuh kon carông neupeugah haba. Iyo takot terpengaruh. Nyoe terpengaruh lôn saja syaki enteuk. Nyoe watèe kukalon diskusi lagèe nyoe dan kuék kutamong bak rum droeneuh, horot terpengaruh. Ban kuperiksa satu persatu, satu persatu kuperiksa. Termasuk trok bak tingkat izin keramaian kan na pernah kutanyong. Walaupun bahasa nyang sindiran ataupun bahasa nyang untuk memojokkan satu pihak, memojokkan droen, tapi droen jeuet neucok manfaat dengan lôn tanyong. Pakon lôn tanyong lagèe nyan? Supaya nak teuingat sampai neujaweueb. Oh, nyan ngon HP kali, han jeuet ngon HP. Ubé raya acara pun ngon HP izin, harus izin tertulis, beuna lam jaroe. Sok ateueh ketika ureueng jak singoh, na ureueng jak dari Lhokseumawe ngon Honda. Mupok Honda-Honda teugantoh bak jalan, kadang pupu lé. Han keunong ureueng peuduek acara. Tapi meunyoe nyan hana neukantongi lom, izin sapeue gohlom na, nak krah ureueng, iteupeue lé bandum pihak nyang yue jak droeneuh. Han, oi lôn hana tanggong jaweueb, adak hana tanggong jaweueb, pih droeneuh nyang yue jak. Nyoe hana keujadian, alhamdulillah. Meunyoe keujadian, maté ureueng meulimong droe, mupok ngon treuk, mamah cakap dah peugah, peuseulamat geutanyoe meulakèe. Nyoe nyang peureulèe beujeulaih. Bèk enteuk neujak jih keunoe tameusapat keukuatan rakyat, trok keunoe tabincang-bincang. Nyoe karena nyang neuba nan bansa Aceh. Diplueng daripada peue nyang ka tabaiat, peue nyang ka tameusumpah bahwa peujuangan geutanyoe nyoe hanjeuet meugantoe, teutap teuglong timang, beutimang teuglong lagèe teupula nyan bak garéh peujuangan. Hana kompromi tanyoe dalam mandum hai nyan. Tapi peue nyang teujadi, sabe-sabe lôn peugah, lôn kon keubencian. Lôn peugah masalah. Karena meunyoe hana tapeugah masalah, hanjeuet taselesaikan masalah sabe lôn peugah. Uroe nyoe masalah nyang paléng di Aceh na kheueh MoU Helsinki. Karena MoU Helsinki nyoe hana bisa menyelesaikan masalah nyoe real nyang teujadi. Geutanyoe teubeulah-beulah, teupeucah-peucah, hana lé lagèe awai, seumike, meubeudé dan mupadi nyan hana lé nyan mandum. Karena ka memikirkan kepentingan pribadi dan kelompok uroe nyoe. Nyoe sabe lôn peugah. Maka oleh sebab nyan, MoU nyoe, nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe jeuet keu lagèe nyoe. Maka kembalilah, kembali bak keukuatan rakyat untuk tateumanyong, untuk tapeujeulaih keududukan Aceh. Karena di dalam MoU nyoe, nyoe saboh perdamaian nyang sangat konyol. Nyoe perdamaian nyang sangat terburuk. Nyoe perdamaian palsu nyang sangat menyakitkan. Hana perdamaian di dunia nyoe, beudé seublah dikokok, teuntra seublah dibubarkan. Deungon keubijakan, huköm, atoran mandum seupihak. Nyoe uroe nyoe nyang teujadi, maka MoU Helsinki nyan hana mungken selesai. Maka dasar nyan kheueh, keutika bicara keupeuntengan bansa, maka harôh keumbalikan peusoalan nyoe bak bansa. Maka uroe nyoe nyang geutanyoe ingin jalankan tanggai 24 di Pidie nyoe, nyoe sabai beuntuk bahwa peusoalan nyoe nyang hana selesai keumbali bak bansa Aceh. Maka dasar nyan kheueh lôn peugah sabe-sabe, uroe nyoe geutanyoe hana lé dihargai, hana lé disegani, apalagi ditakuti. Seuteulah geutanyoe nyoe tabubarkan jantong daripada peujuangan, seuteulah geutanyoe takoh-koh badan daripada peujuangan nyan. Maka oleh sebab nyan, nyoe kheueh uroe nyoe nyang membuat geutanyoe hana lé keukuatan sapeue, kareuna geutanyoe ka jeuet keu aneuk buah. Nyan peureute-peureute hana lôn seubut satu persatu lé inoe, nyang na lam MoU Helsinki, nyan mandum ka jeuet keu aneuk buah daripada RI. Keutika geutanyoe posisi aneuk buah RI, maka peue mantong keubijakan nyang ingin tajalankan untuk keupeuntengan peujuangan dan keupeuntengan ideologi, nyoe hana mungken lé teuwujud. Maka oleh sebab nyan, di dalam keuseumpatan nyoe, lôn hibau mandum bansa Aceh, tinggalkan dilée peungaruh-peungaruh keupeuntengan keulompok, tinggalkan dilée uroe nyoe MoU Helsinki. Teutapi geutanyoe harôh tapeureulée keutegasan, keupastian, tabi warning, tabi bataih watée, bék MoU Helsinki nyoe hana bataih watée. Maka sigohlom 2024, peusoalan Aceh Merdeka, peusoalan MoU Helsinki harôh sudah ka lheueh na keupastian. Peu kheueh na beundera, peu kheueh na 70-30, atau peue nyang peunah dimeujanji dan nyoe harôh na. Walaupun sabe-sabe lôn peugah, MoU Helsinki nyan adalah hana bermakna apabila berbicara pada ideologi, apabila bicara kepentingan bangsa. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Maka oleh sebab nyan, lôn peugah bak Teungku Imran, uroe nyoe seandai ureuëng-ureuëng droe, baik nyan KPA, baik nyan PA, baik ureuëng nyang lam MoU Helsinki, keutika ka 18 thon uroe nyoe hana seuleusai lagée harapan bansa, seumusti jih ureuëng-ureuëng droe kheueh nyang geurakkan keukuatan rakyat untuk tajak pressure, tekan Indonesia apabila Indonesia yang mengkhianati daripada perjanjian. Tapi seusunggoh jih kon kheueh Indonesia nyang mengkhianati, tapi bansa droe, nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang ka lôn peugah sabe seulama nyoe, nyan kheueh nyang mengkhianati daripada perjuangan bansa. Jadi, na mantong ilée Teungku Imran, lôn kira solusi jih hana laén. Bangkitkan seumangat bangsa, baik lewat KPA, PA, mandum uroe nyoe serukan nyang sama. Tameusapat rot, seumoga jeuet taseuleusakan peusoalan agar jeulaih soe nyang peungeuet nyang seusunggoh jih. Peu kheueh Jakarta, peu kheueh ureuëng-ureuëng nyang peutinggi GAM nyang beutôi-beutôi tipée bansa. Göt, lanjut oleh Teungku Imran Basit. Eunteuk abéh nyoe eunteuk Teungku Zaki lôn ék bak live droe. Tapi lagée haba bunoe tapeugah, neuatô moderator, moderator sida jih beumuphom cara diskusi. Ya, bah, watée ka lheueh gob peugah haba, mic laén yue peumaté. Laén hana peugah haba peumaté mic. Jadi nak meurumpok titik temu. Ban ilôn sampai ngon detik nyoe gohlom kudukong droe, tapi ka kubi peuluang untuk tadiskusi, tapeugah haba nyang lagée nyoe. Barakon han kutem peugah haba ilôn ngon droeneuh. Na pernah neutelepon lôn, han kutem peugah haba ilôn. Karena meunoe kuanggap, nyoe kupeugah haba ngon droeneuh eunteuk, droeneuh kon carông neupeugah haba. Iyo takot teupeungaruh. Nyoe teupeungaruh lôn saja Syeki eunteuk. Nyoe watée kukalon diskusi lagée nyoe dan kuék kutamong bak rum droeneuh, ho rot teupeungaruh. Ban kuperiksa satu persatu, satu persatu kuperiksa. Termasuk trok bak tingkat izin keramaian kan na pernah kutanyong. Walaupun bahasa nyang sindiran ataupun bahasa nyang untuk memojokkan satu pihak, memojokkan droen, tapi droen jeuet neucok manfaat dengan lôn tanyong. Pakon lôn tanyong lagée nyan? Supaya nak teuingat sampai neujaweueb. Oh, nyan ngon HP kali, han jeuet ngon HP. Ubé raya cara peue ngon HP izin, harus izin tertulis, beuna lam jaroe. Sok ateueh keutika ureuëng jak singoh, na ureuëng jak dari Lhokseumawe ngon Honda. Mupok Honda-Honda teugantoh bak-bak jalan, kadang pupu lé. Han keunong ureuëng peuduek acara. Tapi meunyoe nyan hana neukantongi lom, izin sapeue gohlom na, nak krah ureuëng, iteupeue lé bandum pihak nyang yue jak droeneuh. Bahan, oi lôn hana tanggong jaweueb, adak hana tanggong jaweueb, pih droeneuh nyang yue jak. Nyoe hana keujadian, alhamdulillah. Meunyoe keujadian, maté ureuëng meulimong droe, mupok ngon treuk, mamah cakap dah peugah, peuseulamat geutanyoe meulakée. Nyoe nyang peureulée beujeulaih. Bék eunteuk neujak jih keunoe tameusapat keukuatan rakyat, trok keunoe tabincang-bincang. Nyoe karena nyang neuba nan bansa Aceh, keucuali neuba nan organisasi droeneuh. Nyoe nyang anggota-anggota lôn, pasukan GAM independen jak keunoe, nyan hana payah izin. Nyan hana payah izin, nyan urusan internal droe. Tapi keutika neuba nan rakyat, neuba nan bansa Aceh, jadi cit putik tuha muda harus teupeue peue tujuan, ho taba rah nyoe, soe nyang taneuk seurang. Tapi meunyoe bak babah lagée lôn ulang bunoe, gadoh neuidroe neuseurang Mualem sabe-sabe, nyan dianggap lé gob sentimen pribadi, hana didukong, dianggap sentimen pribadi. Nyan pane nyang Syeki nyang ka gara-gara hana jabatan. Pelé, pelé. Nyan ban. Halo, pelé. Halo, halo. Halo. Nyoe ci deungoe, saya peue na lôn peugah nyoe hana lé lôn seurang, hana lé lôn seurang pribadi. Keunoe peugah gob, uroe nyoe malah lôn hôi. Hai ureuëng-ureuëng droeneuh KPA, hai ureuëng-ureuëng droe-droe PA. Lôn peugah, seumusti jih nyoe keukuatan rakyat nyoe uroe nyoe, ureuëng droe nyang serukan, ureuëng droe nyang pakat keutika beutôi-beutôi, keutika nyang beutôi-beutôi pike teuhadap keupeuntengan bansa. Nyoe ka lôn serukan neudukong seumusti jih, bék neuhalang, bék neuhadang ureuëng-ureuëng droeneuh. Hana tahadang dan hana tadukong. Hana pernah na statement dari PA dan Partai Aceh untuk menghadang acara droe. Gohlom na. Na, na, na nyang meuhalang meuhadang, si Muzakir Manaf nyang ka lôn kheun, seumusti hana peureulée lôn kheun. Ateueh nama KPA. Muzakir Manaf. Ateueh nama Abu Radak. Bak Google, bak statement online. Bak online dibaca ilée. Geutham masyarakat, soe geutham? Nya, geutham bahwa gerakan Syeki nyoe dihentikan bak KPA, PA, Pidie. Nyoe sangat menyakitkan bentuk droeneuh. Atra jaulah nyan, hana. Enteuk dah peugah nyoe, atra jaulah, hana, hana. Gohlom pernah, ilôn pat hubungi, apa? Nyoe Muzakir Manaf telepon lôn. Hana pernah. Oke. Jadi inoe tutup closing inoe. Oke, closing, closing inoe. Peue nyang ingin droeneuh tanggai 24 bulan 10? Nyoe peue keuh memang KPA, PA na menginginkan bri dukungan kepada rakyat untuk tatanyong bak Jakarta? Aci sampaikan dio. Keuneuk deungoe. Jadi, persoalan KPA hana hak lôn peugah haba. Nyan peugah haba Azhari Cage sebagai juru bicara. Lôn nyang hak lôn peugah haba nyoe karena neuseubut nan bansa Aceh, lôn ateueh nan salah sidroe daripada bansa Aceh, lôn pertanyakan bak Teungku Syeki sebagai presiden GAM independen, ka na peugah acara raya lagée na. Nyoe, meunyoe watèe na statement resmi dari KPA, nyan hana hak lôn. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Nyan han jeuet lôn. Nyan payah lôn telepon Azhari Jagèe satu. Tapi, meunyoe persoalan droeneuh Mualem hana geutham, nyoe pat na geupeugah. Hana kuat tham ikèe, keupeue kuat tham, peue urusan kuat tham jih. Hana pernah. Maka jih nyan atra diedit video nyan. Wah, hana gak tham Mualem bèk peudaleh. Oke, lanjut nyoe lé. Droeneuh, padub-padub uroe nyang ka u likot dan sabe-sabe neupeugah tatôp kantô Partai Aceh, tasegel kantô PA dan KPA. Nyoe walaupun teungoh tapeugah haba dua di jinoe memang hana neuseurang. Tapi eunteuk trok keudeh bak lé droeneuh, bèk lé mulang. Meunyoe mulang haba-haba sot, nyoe watèe 4 uroe teuk atau 5 uroe teuk acara droen. Igoe hai deungoe teutap dianggap nyan sentimen pribadi. Jadi neuupayakan kiban cara, beubeutôi-beutôi nyang neupeugah nyoe tatuntut, peue atra nyang tatuntut. Maka jih ilôn antang uroe nyoe gohlom puas keu jawaban. Peue tatuntut Aceh merdeka, peue tatuntut realisasi MoU. Jadi neupeugah MoU hana pat pakai lé, barang ka maté, barang ka wot model. Tapi untuk dasar droeneuh peugah haba dalam pembukaan setiap live streaming, sabe-sabe masalah nyan. Ya, meunan Teungku Jaki. Jadi, ilôn poin sagai keu droeneuh, yang pertama izin, yang kedua izin dari, yang pertama izin dari pihak keamanan setempat, yang kedua, na restu ulama peue hana. Nyoe, karena nyoe neuba nan bansa Aceh, kon nan organisasi GAM independen Teungku Jaki. Nyoe sagai. Laén agak, laén agak sot ilôn. Oke, nyoe seumusti jih, nyoe peutinggi GAM, sorry, peutinggi KPA atau peutinggi PA yang menyatakan dialog ngon lôn lagèe nyoe sigoe keuneuk tanyong. Ketika ureueng-ureueng droeneuh bicara seulama nyoe Jakarta nyang peungeuet hana merealisasikan MoU Helsinki, maka uroe nyoe solusi jih gerakan keukuatan rakyat. Seumusti jih kon berhadapan ngon droeneuh Teungku Miran ketika lôn tanyong pakon han jijeuet peuteubiet statement bahwa gerakan nyoe peureulèe neubi dukungan atau hana. Nyoe seumusti jih dari, peue kheun, Muzakir Manaf atau Abu Rada atau Azhari Cage nyang berdiskusi ngon lôn untuk lôn tanyong ketika ureueng droeneuh neubicarakan untuk kepentingan rakyat dan neubicarakan seulama nyoe Jakarta nyang tipèe ureueng droeneuh, maka uroe nyoe solusi jih gerakan keukuatan rakyat harus kasih bataih watèe jih, tajok bataih watèe meunyoe hana selesai MoU Helsinki 2023 di miyueb, maka geutanyoe siap taboh MoU lam raut raya keudeh, tacok solusi laén, peue keuh tamuprang lom, atau peue nyang harus dicok kebijakan oleh peutinggi. Peue jijeuet keu nyoe, maka meunyoe nyan jijeuet, geutanyoe maka mandum bansa Aceh nyoe siap berpadu-padu, bersatu padu deungon peutinggi-peutinggi ukeue. Peue jijeuet keu lagèe nyan? Meunyoe nyan jijeuet, lôn tantang sigoe, ho peutinggi GAM nyoe. Coba berdialog ngon lôn sigoe. Keuneuk tanyong urusan nyan. Karena peue? Nyoe gerakan rakyat nyoe adalah gerakan untuk tabela bansa. Nyoe teumasuk peutinggi tu, tabela. Karena peue? Peutinggi uroe tinggai sidroe dua droe. Nyoe hana mungkin ék menyelesaikan persoalan Aceh uroe nyoe nyang untuk beutôi-beutôi bisa selesai lagèe harapan bansa. Nyoe nyang lôn peugah Teungku Imran. Maka nyoe kirém saleuem lôn sigoe, meunyoe beurani untuk tasampaikan dialog terbuka lagèe nyoe. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn pike ka sép inan Teungku Imran, karena lôn Baik, lé, buka live stream. 3 minit teuk. 3 minit teuk, 3 minit, 3 minit. Jadi Teungku Syeki, dari pihak KPA yang resmi ataupun GAM, statement yang resmi gohlom na. Peue keuh dukung droe, peue dihadang nyan hana. Oh, na atra bak YouTube nyan atra diedit. Lôn tanggong jaweueb atra diedit. Hana himbauan sapeue dari pihak KPA dan PA. Karena yang pertama, droeneuh lagèe nyoe lôn ulang atra teuk lom. Neupeugah acara di Pidie. Teuntèe saja di Pidie na panglima wilayah. Nyang troh keunan eunteuk bak droeneuh meunyoe KPA jak tham. Teuntèe saja KPA nyang na di Pidie. Tapi uroe nyoe gohlom na. Ya, ban. Teuma lôn peugah haba, lôn peugah haba keu ateueh nan KPA nyoe. Lôn ateueh nan ureueng Aceh. Karena droeneuh neuba-ba nan bansa Aceh, tapi neupeukru seumangat. Bansa lôn bansa Aceh. Lôn bagian daripada bansa Aceh, wajéb kutanyong. Supaya bèk meuramah ureueng. Nyoe ka taulang lom, nyoe bèk teupèh neuh. Keujadian Sidi Minimi, tiba-tiba muncul droeneuh di sampéng jih. Ka menyerah bak BIN. Kon nyoe, idrop Bang Wandi, tiba-tiba muncul droeneuh. Nyoe kon kuat tudoh droeneuh peudrop Bang Wandi, tapi dengan orasi-orasi droeneuh panah gob. Contoh, kalau Irwandi tidak dibebaskan, kami naik ke gunung. Peue buet ngon gunong? Peue nak koh kayèe? Peue nak ék u keudéh gunong? Hana goe ék, entang dohat mantong hinoe. Nyan lagèe hal-hal nyang lagèe nyan bèk lé meuancam-meuancam. Termasuk neuancam-ancam KPA, neusegel kantô, neunyoe neujép bèk lé. Droeneuh teutap pada jalur droeneuh. Nyan neuneuk peujuang Aceh Merdeka, silakan, kompanyokan Aceh Merdeka. Jadi, meunyoe neuneuk peujuang MoU, silakan, tekan Martin Ahtisaari, kirim surat ke Martin Ahtisaari. Dengan GAM independen, kami menuntut. Kalau tidak, kami akan begini-begini, silakan. Jadi, lagèe nyan Teungku Syeki saran lôn. Hana ilôn tujuan kukuat tham nyoe cit. Nyoe memang ureueng keuneuk jak, jak aju. Nyang tanggong jaweueb droeneuh. Karena nyang peugah acara droeneuh. Tapi nyan neupeugah acara di wilayah Pidie, neuba-ba nan bansa Aceh. Ateueh nan GAM independen nyan neupeugah cara, bék neuba-ba ateueh nan GAM nyang geupeudong lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Hana geujok mandat keu droeneuh. Nyang bak meunyoe na peuleumah bukti bak lôn. Jaweueb beu teuk. Abéh nyoe tatôb. Nyan keuban sabe-sabe nyang membuat ureuëng terpecah belah. Ureuëng sang-sang, ureuëng-ureuëng droe teutok nyang peujuang. Sabe nyoe meunyoe nyan ka neuhue lôn bi definisi perjuangan. GAM, AM, ASF, nyan ideologi Aceh Merdeka. Hareuem seumah merah putih. Nyan adalah ideologi pada Aceh Merdeka, GAM, AM, ASF. Nyan deungoe, hareuem cok jabatan bak RI. Nyan ideologi Aceh Merdeka. Hareuem teungong peurintah daripada bangsa lain. Meunyoe peugah. Beutôi, hana dewa nyan. Ideologi Aceh Merdeka. Hareuem pajoh péng bak RI. Baik lé, hareuem pajoh péng bak RI. Kau neudeungoe ilée, lôn ka lheueh kudeungoe goron peugah haba. Lanjut, lanjut, lanjut. Jadi kemudian, nyang peureulée neuteupeue GAM nyan adalah mandum bansa Aceh uroe nyoe. Baik na muprang, hana muprang, aktivis, masyarakat, nyan wajéb takheun GAM keutika lam dada gobnyan, lam ulée gobnyan, lam até gobnyan, mantong berideologi Aceh Merdeka. Hareuem tabik-tabik nyang lôn peugah nyoe. Tapi, keutika peugah droe teuga that muprang, peugah droe panglima, peugah droe teuntra gagah-gagah lagoena, tapi uroe nyoe ka seumah merah putih, ka cok gaji bak peurintah Indonesia, ka seumah merah putih, ka seumah peurintah laén, nyan takheun kon lé sibagai GAM. Tapi seubalek jih harôh ka tamah, nyan adalah GAM-GAM nyang ka meunyeurah. Nyan meunyoe ka na aju terjemah nyan bak lôn. Göt, lôn pikir lagée nyan, lôn lakée meu'ah, meunyoe na keusalahan. Oke, 30 detik, 30 detik, 30 detik. Ben tamah aju-aju. 30 detik. Hana lôn tamah lé, 30 detik. Nyoe payah lôn peugah beu. Hareuem taseumah merah putih. Oke, droeneuh uroe nyoe keududukan droeneuh pat, di luwa NKRI peue di dalam NKRI. Dan soe jok mandat GAM bak droeneuh. Nyan ka na cok aleh tampok pimpinan GAM, na amat lé droeneuh, soe jok mandat. Uroe nyoe, nyoe peureulée taneuk luruskan. Rekening droeneuh harôh taprint, Teungku Zaki. Rekening droeneuh harôh taprint. Pat itamong péng rekening droeneuh. Peue péng dari ureuëng culé u, péng ureuëng jak u blang, pat itamong per buleuen, per tahun. Nyoe meunyoe taneuk peuteupat. Oke. Enteuk tasambong lom bak live streaming droeneuh, lôn tamong keudeh. Ka jeuet meunan ilée. Ideh neujaweueb, enteuk bèk lé neujaweueb inoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.